kwesi atena se wa krado the bonkrata no de aba emu mboboso kakra esesa wote no de bebro afa so de ekoso ewo online ahodo no so meso megina ha meboboso na afa wahu de ekoso wo Ghana ewiase kwesi mpacho machi be so Diamond na pomwe nyamena dom ade asache ebie ya baidie osumo mu na agya ye wa adesa yede nyame ase nti anopai no na chese online ni munsam ne de bonkrata ni munsam no ya hye bedwam ase de mesro de bonkrata no ne aye crowd no pacho yenche but lady mamenko ahoma no sese na me ne Penny Kasamafo e de ma Peasant Farmers Association of Ghana ora Benjamin Safo ekodi enkomo yo mate ekoi era de sede bi eto abanim se IMF sika ne yakwa akwaje no ebe ya yemfa emududo na enkokuaye mu letimi aboa mannuane bo aba fom apani Benjamin Safo em wache mu akwa aba eba bedwam dwumade so na Adom TV anopai yo mejo so anopai mechia oni watiefo nyina ne Ghana akuafo nyina so anopai yera sabuka se abai emfa IMF sika ye kwa akwaji emududo fa nwura kuaye mu a na mo pese mo kire mu sen yo me da se nti ye da se sa no Peasant Farmers Association of Ghana yen kasa ye de to aban anim no media houses Adom nso asom na yidi hu nkomo anope se ye hwe yen senkan a ye kana ene IMF hu nsema aba obia eka bi na ni titiro no nipa bebre na enwene how amanfo ana setimamfo no ekom kesepa ewo man mu no kure ewo mu ni se so ohwe ye man mu sisi ankasa nnuane bo ankasa ayede akosuru yipa nti ede ahokere kese na aba timamfo no dai eso na usa ehwe nso a yehwe IMF hu nkasa ya ye kan radio so TV so aban kirikiri mu na kwantene ne a negotiation no obobọ so nyina na agrek na nkasa anka bebua matimamfo nwan ha wonu ya ne semu fu security semu no enhye da enye clear ento odwaye meyehu butaya aban no kura no ewo ma agrek sector no ewo mu se what the policies bebre ebegu dwa nso ye nkasa sisi ye crop budget ekuafo nketu wo nkro nketu mu no hu se enyoma bo ekosuru ye pa especially input edidi ye ndwuma ebiti se fertilizer we decide ne ne ekeka hu nyina no currently unkuta beye se 4500 acre of maize kurano untimi enua afi atwam ya nanka ukuta 1900 as a farmer ubetima yesefu no nti se ya ntutu sa anoma no ne anhwe na ya ama enuane no bo no a ye ne de beba dwaman so no abo na nkofoma IMF zenya IMF still timamfo no ebe complaini how no ebe koso efi se IMF no nye sustainable enough se ebe solve ye how nyina ba ye ne agidi se ye mayani kukua no ho na aban no enya botae path through the IMF negotiation ni makua adwuma na eno so beboa matimamfo no enho ahenha ompa ewo yenu anisemu sebo kasa aban fa sika no enhye kuaye mu a wodi shem se wo ye no subsidy form ana yemfanko ADB na akuafo nkoje bosia emfa nyomadwuma yo no kre se yehwe aban hihye odi aba onfa nhye kuaye mu se onye ne subsidy ene credit ni nyina ye nneoma ehia but ye ne yade a ye hwe ni se one yehwe ye man mu a organic fertilizer ankasa ye promote this time a COVID by ni Ukraine Russia war by no ye nhye da eni ne kese ewo man mu because ye nyina ye de ni koto chemical fertilizer so na ahuri akodu 400 akuafo ntimi ntoi nti investment capital bi e beboa ma ye ni ankasa ye timi aso ye nwate na ya produce sa anoma ni bia ne bo bewo fom ewo ye man yi mu na nka ye akuafo nketo wo nkro nketo mu no enso enya bi atimu de aye wonfu ene ya ba ku de tosu bim kuadwuma nkasa na ye wo no apart from say nyame betonso agu kuadwuma ye dwuma ye di ne so bibia eyesikasem ye real COVID ba ye fanda ye de me ma manfo granting kakranka ye mi se enwe kuafo nketo asa ni nya bi ewo man mu enti se nka aban no be so abangi bi asene ebia ADB ana say consolidated bank aban na nkasa bank through the Bank of Ghana policy a omodi negotiations ibei na ekuafo nketo anzo antimi akasika kakra bi afa apafo ebi edi aye harvesting ni nyoma sa bisia no nso no nka hu be hia ebi se me kasa sisi obi ton cement a oko ADB ebe mani loan enso ye misa ekuafo nketo adodo se ne ko ADB so okope loan obi nya bi no dia elefu enti ayese agrek na nkasa as a sector no
at the national level no ye dwene ho in budget lines but ye ba se hankasa or how no de down ejira brane pa baby ba ko pa aban e di sika wura yie e okuayem e planting for food and job creation ofi say IMF sika e bay e project and as a policy also aban tokoso e sustaining and ababi edu ne de e ke yenyi ni famfree sa policy so yo no cre planting for food and jobs policy ne by 2017 ye ni aban di nkomo bebre e policy ye ni hu ni say as an association e here review ke sie pa where the pillars of the policy seed, fertilizer, marketing, agriculture, any extension na aban no anase ankrankra edi se adwumadi nenum eni ku mia kakra bi ho efa fertilizer no ho efa seed no ho abibi kakra wo ma won so betimanya won so we Peasant Farmers Association of Ghana through media house edi say Adom ya bonka ye bebre smuggling na ekokoso ayen shede hu prosecution bia won ye ni ankase ya report bi fertilizer mantem de beba nso krebia na emwa ye no ba ye nti sa policy de nka eni hu ni say abeboa kama but ehia extensive review pa na ye review ba ye ko ye nimu no ye ni ankasa ye ntonkwase na ye ma assemblies no through the Department of Agriculture any farmer based organizations no to me a wonu ade be ye won nyoma e wase na ye nya the centralized way na ye nyoma e wo man me say at the end of the day yeni ye wase na ankasa na ye betwero nwoma se report dia bre the centralized people nti se 2 minutes yensa eni ebi hu de be nti planting for food and jobs investment aba mu se ohwe budget line asika bebre na ban de ashim but minua eni ye kan isi ye nua ne sem etisei secondary schools kura bibro wa ye kase ye ankasa no northern part of the country omusi nua no kro munya bi ni nti eni ye betima ajaja evaluate say at the end of the day planting for food and jobs dem wadodo san ene de beboa e bia na nkrankra bi ene de eye de di tu won ho enti ye be hu ni say nka ye betimi a review that policy no na anka ye farmer centered na farmer na ankasa ene the center of the policy a eno ya de anka e be hia pa say ye be asoman say ye review dia then a feminine say yes suspend policy ne kakra no kre ye ka say ye suspend dia e bia na aban ne hihye bia ho no nyamfa ntu yanim ana currently no kra ye suspend ye kra na yemisa ye de mimi ekuani mini ekuafo nketo anso na ye adwuma policy no kra na e wo ho ye humpo ekuafo nketo we don't even feel it at the grassroots ye hu hwe because afia ye kase yankasa planting for food and jobs na fertilizer na sa pe na ebeba market ni ato bi dia yenim enti say aban no kra suspending ekuafo ni mu dia but at the end of the day no ye benya bibia ye binya be kase this is a plan na ye de ma ekuafo nketo because kuya no e wonchichemu ye was smallholder farmers winia ukoyi nkurase a ye ne dog 2 acres 3 acres 4 acres bibrena erem bibrena arehowum hwe kwan kro onfa so ko wonfuom ono ba ye kura wanya wie kura ne kwan kura ka be fa wa be ne enyi nti there is a comprehensive policy e was ye de boasa ekuafo no ana say ekuafo no nso no on ye be 70% of ekuafo e wo Ghana nyina nti policy ne too centered na ebitimi enya fertilizer no kura at the expense of smallholder farmer na ye de man no na at the end of the day this year ye kase yankasa no planting for food and jobs fertilizer ye hu bi bebi a meme wo kwachira area hotechima empatem kofa nkranza konyina yenye bi disa ye ni aye modimo as Peasant Farmers Association of Ghana and ye fertilizer companies bi edin koma yenye bi ade akọ northern partners and part of the southern sector na ye de boa ye kuafo ye sha the way ni dey see suspend kura ye de ye nimumpo okay the kind of farming ye ewo ye mamu ufi say eye enough say betimi asoen ye duane die because there be a kase oko abrochira abrofo ye kua emopokro timi bi ba Ghana hanom ye farming system o Ghana no ofi se braso se ye betimi asakra mu am yetimi en dodo ama asoye na timi kranya bi e de akwa amano ne no ko medasi pa se we bisa sasem ya de empempi no commercial farmers and asa aban policy makers be brina hu ni se ekuafo nketoa no edwumadi odi ntimi emwa ma ye nya food security ya asema ya na da bia na yeti na ehayen pa nua amincha de yenku adwuma na ayeye no eye agri business eye value chain ye wan krankra won eco production mu ye wo ankrankra nke so mu nso ye aggregators ye wo ankrankra nke so mu nso ye processing ye wan krankra nke so mu ye marketing sa chain ni nyina no aban no emphasize ka enhye chain ni ndi se me kodo intos
na mitimi do intos be say 5 acres na say 5 pools na intos na ba na intos na buso for a season you say bumper intos aba oni boayefo na at the end of the day yenya boɔ no na ekɔfom because akuafo intos abu akuafo ho akyerɛ mo aban no ni susu ye pa oni company bia ɛwɔ hɔ a yebeji santos na guo for the future for the next 6 months at the end of the day intos kɔpɛ yebeka say yenku adwuma na yeye no intimi nye de ensolve yen food security problem and there is a fundamental problem because ohwe yenku adwuma na yeye na menua ukoye nkuro nkituom ma enipa ekokuo eni efie bebre eno ene sustain wo and sometimes yeni aye ni wo nkuro nkasi yemu yehu ni say akuafo no chese one day wo ahia won ne de keka ho but bebre na nkase ye kafu security a won betime adua de obetime adi oni won busua na won ho ato won in a nutritious way but ye de be badwama so abeton no ebuso ebro aba ebuso bayira aba ebuso no the value chain activity that stage you know and shishaye bay policy be na ya say ye what this development grain development authority that grain development authority no ebro bana say ebuso a obetima kadodo a yenyaye sen ye di fie sen na ye di enti tan shishaye ni nyina ya ade a asoman no ye nhweye because currently you brought me buswa na bro aba forma na bro bebre as post harvest losses ye nhwe ni atake kra ebro aboman on the chain of value no ye nhwe da enye ade ye e wo pa se oman but yada CP Benjamin Safo kasabafo the Ma Peasant Farmers Association of Ghana enti lady bia ba bedu no yo yada na se democracy nti obia wo na dwenkyerɛ wɔ ne fam ɔno nso betumi di aboa nti de ɔno nso susu sɛ mpanifo yi a ɛbɛboa no ɛna ɔde atodwa no aduane de yehia nti no ɛno a na maame nkɔ adomonline.com na afɛ de ɛkɔso wɔ hɔ no nso memmɔ ahwɛfo ɛho amane wa kwasi sɛ wate sɛ Japan mampani nipa bi nipa bonfo bi o se nipa papafo bi o ho se de obe describe o maku no na no ho asem na no pe adomonline.com e ma achi wa ha o say why assassin may have killed former Japanese prime minister enti we no ya asem bisa achi sa de kopot enti e ma ekoba asa no emu esukodo no ewo eye adomonline.com no pe nya da agene ko ho na kenkan na fe hu asem no ankasa ye na we so efa abonefo sem ho ababa we oye convict chese wada afiase pen na wo sre mampani se osre no de wo ye bi ade ne kopi afiase no ne nsada ne nsayem wo pacho enti eno ho asem so female convict Beck Sekufuado for pardon eno enso ka ensema ye bone tofa se abonefo sema na se crime eda ha de fa edwade ho nsem so se business no also 29% of employees earning salaries better off than those self-employed. World Bank so ma ye hwehwemu na won hwehwemu no de piefi mu ba ye ne se won a enipa afa won adwuma won ye adwuma abosom ye tua won ka no won asetere mu ye won ho tɔ won wo sika echen won a won ye won mankasa nkasa enwuma eno ye World Bank for hwehwemu minim se kwasi won World Bank for ye adwuma na asa wo bi a wo de ebeka ho a se de osesiri de na je se obu aka se nim se nya no you see won mo nim se nya no kure the system of say pushy corporate governance the paso. And there be a because ya na man force you abrofu ni papa. There be omo pesa enhyeso. Okay. Send the pabeden who dey frequency benefita ensase no. Ya na on sheda emped. Yes, say World Bank make cancer because me no be any nyina say me de minimum me na me bisa wo no I know your World Bank for hwehwemu nti well World Bank for hwehwemu na kwesi so chese wo mo boa enti no well yanko we so two Zabzugu SHS teachers die in gory accident no kwasem ne say o he say de shen no eda ha ne say de achechefo no nya akwanhia na anope no ra ni tekote go to ye for said ye besi bia yenka say ye da nyame ase fi say trosem no kra kanesa enti well ye nyanto honom sa na afi de fa ne gide ho nsem so Miss V Jontuni and I walk say I am wiser now enti enipa de ade chena ade sana wonyi no na wo dwen na no se bi se wujimi yo so bi bu fa so bi sisi wo se de ni nyina kabom
na afa ewusua nyansa na wo de nyi ko wanu nti Miss V say de wo hunu nyansa pa adekonti ama oka ne sa no mpacho adomonline.com ebema wate ase ye nti kwasi for the meantime de mefa adomonline.com ne si ha na afa de bonkrata no de owo maye Dabo mamifa daily graphic de bokata ento aso nkomo a edina no peye na ode aba ese budget review so acha de ekoye budget review no direct IMF inflows into agri sector plays edge government and also Northeast region welcomes infrastructure project after see no guarantor loans 12 million Ghana cedis released to student daily graphic de bokata and so enonom. The Chronicle the Bokata so don so dia ba o se Saturday NPP koto aba na so amane boy se abeto dwa se album e so de mo de no Sinto bi abem na mo se Sinto e bi aba eye album na mo de kwakoto obo aba no ehom Ofankon Sawam Dual Carriage Way start July 20th. There's a few days from ene no ye betwe ekwa no area to Student Loan Trust Fund releases 12 million Ghana cedis to 10,000 tertiary students. The Chronicle so anyway bane anope. Well, eti me for myjoyonline.com no entwa so na Sarah Adwa Safo mrasebejani de ma do me kwa benya abaton persuasion na da he na brofo no nie. Government awards contract for commencement of Adwa Safo's legacy project. Okay. Enti enono na Chamber of Bulk Oil Distributors appoint Patrick Kwekufori as CEO from August 1st. Enti nyame ya adoma asana abosomene de dikan no na chese Patrick Kwekufori ne be CEO e the ama Chamber of Bulk Oil Distributors omo omaimo na Japan mansoafo ye nipabonfo bi akunu e na adwenkyere bi abase ebetumi akoba ne se anano asommo achinigye menteme ho ase bi ene de okokan ye bi ene nipa bi etua ne so kenti akoba ne sa enti o say assassin may have killed Abe as revenge against religious group that bankrupted his mother enti eno so ho asem no. Minister appeals to Ghanaians to be patient with government. It is halfway and ekase kromu de ayeshi abayate. Aban no ankasa so na nitua na emumu no adwobro kakra bibia be fine. Eno ho asem enso on myjoyonline.com. GII urges government to ensure full compliance with Public Financial Management Act and Public Procurement Act. GII for futu so awon so ede ama aban efa na sikasem ni ehon tutuye enonom. National Association of Registered Midwives also demand cola. Etienne cola no de wo bia agibi. NSA National Association of Registered Midwives almost social one tade kama ya omoda ha almost cola no woje won chefa. Treat ongoing strike as an emergency. NCPTA urges government. Enti aban hwese esukufo yi akyerechefo yi ji cola nti. Wo munko suku munko chade na bofre no wafudua yi. Se dua no bebu abono se wono bebu abodua no de bewie no ntimi nkoye papenti ehwo asem ene da ha ya NCPTA fo na omo kache aban se sa chechefo kola na womoje a amomate atua no enya de tra bi keke enti aban enhwemu na onye man set fire to church because his wife kept donating to it. Hey kwesi what ye man set fire to church because his wife kept donating to it. Me pacho myjoyonline.com. Kwesi Daily Guide wakata ensu oni or the John Alan Kwadwo Chrabate efoni about say we will bounce back soon. Alan assures. I revamp NPP to break the 8. Lawyer Justin Kodua ensu de we bane adopenti. That one. Yemfa the wakata ensu bosuodo. Joe, meda sentia herfo Badwam dwumadie na guso a wo hwe no ye live Facebook and Instagram afa ye de dikan no si hanum se no agokansie mo nsem eba wakon no achi metena se ewa afisem so na what it pen se sebe enuanom bia ya na wo mo adidam mekire de typhoid won se disable fo no enipa bi wia won ho kofa won ti na abehia bodamfo kra sebe obi anadwem kanu no na wa fa afuru aye hefo ena ne won koda ye honkomo ye bedibi ewa afisem so enti koso ahwa Adom TV efise ye wadzo ye medinde ma mekira Diamond ye mo watching bio.